Kuna ti kaaduan na tiptip karitan dagiti babae amang saranget iti anyaman akarit iti biyag. Dayta ti pampanaknakan dagiti dua a babae a negosyante a nakipaset iti Session Road in Bloom. Amuan ti kapadasan da iti report ni PTV intern Trisha Arellano. Ita Women's Month, nagduduma awagas ti pamayan ti gobyerno kan daduma a sektor amang padpadayaw iti kinatibkar dagiti kaaduan a babae. Iti tayak ti panagdegosyo, saan laang adagiti lalaki ti addaan bilag kan laing amang imaton iti negosyo. Dayta ti pinanagnakan ni Joanne. Ni Manang Joanne, owner ti Celestine Art Shop, first time na nakipaset iti panagbunga Session Road in Bloom kas exhibitor. Ti store nakasentro iti stationery kan lifestyle goods, stickers, handmade jewelries kan dadumapay. Para kan kuana, ti panagdegosyo kat may sa plataporma, tapno maipakita ti kabaulan dagiti babae iti tayak ti arte kan entrepreneurship. Gaputa di makkal isuna iti pamilya dagiti lalaki, ti mangtomtominar iti panang negosyo. Pinadas na anang itakder iti bukod na negosyo at ikaadwan akakadwan kat babae matlaon. I believe that women actually supports each other like a lot, and it helps like this, the hardship when it comes to being in the entrepreneur world if you're a woman. And I actually believe that if I actually work with women, they will understand my hardships. Kunana, uray pa saan isuna ang madisdiscriminate, nalawag keng kuana ti tarigagay na ang mangipasdag iti permanente nga stationery shop iti Baguio City ang mangitampok iti arami dagiti babae. Ti mensahe na para kadagiti babae, no matter how scary it is, no matter how hard it is, just be persevere and just do the best that you can, because at the end of the day it will be like worth it. kabayatan na, ni Manang Dani kamot nga ada iti likod iti Creavit on-site souvenir shop, kat nang rugi matlaang iti simple at t-shirt printing kas habi na. Idila ang Setyembre, inyuswat na iti Creavit on-site souvenir shop na apakagatangan dagiti customized coin purse kan tote bags. Kas matlaang kan Joanne, saan matlaang ang nagbalin analaka iti nagdalanan na. Napadasan na matlaang di saan anay kan kanong gaputa babae da itoy. Normally kasi hindi naman sa stereotype kasi normally kasi sa babae parang hindi kami masyadong pinaprioritize as women's kasi syempre yung parang mahina yung loob. Hindi nila alam baliktad. Kami talaga yung malakas yung loob. Kami talaga yung kung saan-saan pwede mo kami ipunta, pwede mo kami ibato, kaya na. Para ka ni Danica, ti pagbalin a babae kat saan na kinakapoy, ngam kat di kinapiksa. Kung sinabi nilang hindi mo kaya, kayanin mo. Kahit na ayaw, pilitin mo. Kasi kakayanin mo. Yun lang talaga. Thank you po. Thank you, Ma'am Danica. Thank you po. Ngayon, Iti likod dagiti na mamaris at agilako iti Session Road in Bloom, makita ti nakatali mo nga istorya kan determinasyon dagiti babae ang negosyante ang makipaspasan. Isuda ti may panakal nga adigi ti pagtaengan, gaputa ura anya karit, kabaalan da nga aramidan para laang iti pamilyada. Trisha May Arellano, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.